Assalamualaikum Om Jamal, Mas Andre, Pak Okap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Omes, tuh Mes. Keluar nih, ada apa nih Mes? Ini lagi bingung nih, mau keritingin rambut nih. Kayak kakak tuh gitu yang ngetrik. Lu ke salon aja Mes, cepet keritingnya. Betul tuh Mes, lu ke salon aja, paling gocap keluar. Betul tuh Mes. Ah, itu mah nggak alami Om. Mes maunya ngalami. Ngapain lu Mes keriting-keriting? Mending kayak gue nih, botak nih. Buset. Kalau botak mah ini udah sering Mas Andre. Ya, kalau itu mah susah Mes, itu mah bawaan lahir. Gua ada ide Mes, lu pakai celana dalam aja. Ah, lu pakai celana dalam Pak Okap, emang bisa? Ya, bisa Mes, tuh contohnya Tama. Tama, sini Tama. Oh no. Apa Om? Tuh lihat rambutnya Tama keriting, pakai apaan tuh Tam? Oh, buset. Kalau begini mah, ogah. Aneh nggak mau ah. Gua makasih ya Pak Okap, Mas Andre, Om Jamal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini namanya keriting nih. Mas, ini jadi gak lo keriting rambut? Kagak bang, makasih ya. Baru balik gawe nih. Alhamdulillah nih bang, kita rezeki baru sampai rumah. Mantap, emang gini hari ya. Sama kita laki, suami ya. Dari pagi sampai malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Iping, Bang Ijang, Om Jem. Dari mana lo, Rit? Dari rumah Om. Sono Rit, ambil bangku, nongkrong sini. Siap Om. Udah. Nah, ngomong-ngomong, perasaan gue nggak pernah ngeliat lo bawa-bawa cewek. Ya Om ya? Iya Bang ya? Jangan-jangan lu demen sama cowok. Jangan-jangan lo, gue curiga nih, ya kan? Bahaya juga nih kalau yang begini nih, anak muda ya kan? Coba kita tatar dulu Bang. Gue diceramahin dulu. Kasih wejangan dikit lah minimal ya kan? Habis aja Bang Ijal, Bang Jamal, nggak gitu juga kali ah. Nah habisnya, gue nggak pernah lihat lo bawa wadon ke sini, iya Om? Iya. Curiga gitu ya? Wajar. Iya Bang. Kalau lu bener laki nih, ya kan? Kayak Bang Ijal yang ngerokok nih. Ya gua kasih rokok dulu, berani nggak lu? Aduh. Kalau urusan itu kagak Om dah. Panjang bokap. Nah, kalau soal perempuan mah kita mau nanya tuh. Ambil senior-senior kita nih. Nah, ente kalau mau tanya soal perempuan, Rit, sama yang ini. Orang nih, kalau aneh udah pensiun, kecuali ente mau minta tausiah, baru kan nih. Ceramahin ya sekalian nih. Oke. Nah, ini gimana tipsnya nih Om? Kalau urusan perempuan, buat ente jadiin bini nih ya, ada 3 kriteria nih Rit. Kalau buat nyari perempuan yang pengen lo jadiin bini. Yang pertama nih, patuh sama suami. Yang kedua, sayang sama suami. Nah, yang ketiga yang penting nih, pintar cari duit Rit. Tuh yang penting. Nah, yang pertama kan patuh sama suami. Oh. Yang kedua nih nurut sama suami. Sayang sama suami. Sayang sama suami. Nah, yang maksudnya pintar cari duit gimana itu? Masa gitu aja lo nggak ngerti, Rit? Emang lu anak muda zaman sekarang apa zaman dulu? Zaman dulu kayaknya dia. Maksudnya gini, Rit, kalau bini bisa nyari duit, dia bisa bantuin kita. Kalau kita lagi kagak ada, ya kan? Betul tuh, Bang. Bisa bantu jadi tulang punggung keluarga, kayak gitu. Gak perlu kerjaan kantor, Rit, ya kan? Yang penting bini di rumah tuh bisa jualan online, Betul. Atau dia dagang, bisa. Betul banget itu. Yo, iya kan. Oh gitu. Betul itu. Pada serius amat belum ngomongin apaan sih lu pada? Ini Bang Aca, si Parit mau minta pendapat masalah nyari calon bini. Nah, aneh bilang cari calon bini yang pinter cari duit nih. Ente kan lebih paham. Jangan, Rit. Bini gue noh pinter nyari duit. Yang adik gue yang puyeng. Nah, kok bisa begitu, Bang? Gimana? Gimana kagak pinter bini gue? Gue umpetin tuh duit di selipan dompet, masih dicari ketemu. Gue taruh di kolong kasur, masih aja ketemu dicari. Yang terakhir, selipan baju yang udah gak kepake, masih aja ketemu dicari. Puyeng gue jadinya. Kurang pinter apaan bini gue kalau urusan cari duit? Ya. Apaan sih lu? Duit yang disangkar jangkrik, kata ibu, duitnya buat belanja ke mall. Aduh. Yaudah sudah deh. Udah, iya. Tuh, lu lihat tuh, Rit, tuh. Baru 5 menit gue taruh di sangkar jangkrik, udah ketemu dicari. Gimana nggak puyeng gue. Nah, Om Jem, Bang Ijal, Bang Iping, itu bagaimana? Kalau begitu jadinya, gue no comment dari. Aduh, sama gue juga no comment dah. Sama, gue juga ikutan no comment. Aduh, jangan sampai deh gue dapet yang begituan dah. Amit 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 amit. Ya, model-model lah begitu. Jangan lupa di subscribe ya.